Assalamualaikum, selamat pagi Bunda-bunda. Semoga semuanya sehat-sehat ya Bun, amin. Ini Bun, aku mau beritahu, bunga belimbing bulu bisa buat obat batuk ya Bun. Mana tahu teman-teman, bunda-bunda, ada yang lagi batuk nih. Ini obat herbal. Bunga belimbing bulu ya Bun untuk obat batuk. Caranya direbus dan airnya itu diminum. Sebelum diminum, dinginkan dulu, saring baru diminum ya Bun. Selamat mencoba Bunda. Assalamualaikum, bye-bye.